lamsogo khajani dakhoktai bukhuk songno phaiji sing elamba kathani kok tangsa tangni khonalainai itno pol suihormani inor daini ek pot ni simi 11 pot jora oro kok bokhrok sijak tongo Kristan ni tongmung phaiji hinke sing khonalainai nongni ni bororokno hai hinai muitu khlaiye rudi bugra rok bai bokhrok rokno borom khlaidi borok ni kok khnadi pia bebak samung kaham khlaina tiar tongdi khoroksano phano hamyata sadi hindi pia kathalaiye bebak bororok bai kachang khe tongdi hindi tamni hinba jungbo salcha sia kok khnaya lama koroja gengei tongmani jung podre pod sakni musungmani yago klaiye tongmani tongthok cha thokni yago klaiye tongmani जों नासले लायै तंमानि मुसु लायै तंमानि बयबो जोंनो नासलेरो जोंबो बयनो नासलेरो हायफानो जोंनो मोथांनाय कायतर खायरगै हामजागमानो खुनुखेनो बो जोंनो मोथांखा जों साक बायथां सामुं गाहाम ख्लायमा बाय बो मोथांगिया बो माया चामा बाय जोंनो सुसावै मोथांगो आ सुसामा बिसिंतै हला गोथार जोंनो talke achai ruoi borok tal khlayo kaitor khairong ma bai जों bobai kaham hwnei romjagoi thakung ma tuino muthangjak khlaina tuikhe kaitor jungno muthangnai Jisu Kristoni yaktui chini thani khola kotharno belai khe lukhlai rukha o kok soise kaitorno poito khlainai rok samung kaham khlaina naithung hnei nong o kok rokno krakhe sadi hnei ang nayo o kok rok wngkha borok ni bagui kaham tei nangkukmani tamo khe kok nangya salaima rokno khibidi piri ni mungbutang olok rokno khibidi walai suklai wngma rokno khibidi kerong ni bagui kok banglaimano khibidi aborok mungsabo chukya mungsabo nangya kaklai phuilai khlainai borokno wainai husungdi hnei hindi aboni ulo bobai te ta tongdi nung sawi mano aboti borok wngkha bokha sitera bini sumsokno bini chayano phunugo elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takhokte bukhuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen।